¿Quién es Reese, el próximo personaje que veremos en la próxima película de Chainsaw Man? Advierto que acá pueden haber spoilers. Reese aparece en la vida de Denji de forma inesperada y se convierte en lo que creo es su interés romántico más grande. Esta película abarca uno de los arcos más desgarradores del manga. Como se vio en el tráiler, Reese es el híbrido del demonio Bomba e irá tras el corazón de Pochita. Reese es un personaje muy poderoso, capaz de hacerle frente al equipo de Denji, Aki, Power y Ángel ella sola. Este arco es muy importante porque revela las verdaderas intenciones de Makima. Además, encamina el anime al primer antagonista del manga. Sin duda esta película promete un montón, además de que Mappa, la encargada de animar esto, ha confirmado que la película tendrá un estilo muy cinematográfico. Ahora cuéntame en los comentarios si estás emocionado por ver esta película.